Hawwedirri un schee, dass du widder do seizt zu Minecraft Life in the Woods. Wie ma sieht, ich hab jetzt noch nix weiter gemacht. Hab ich, ja. Müsst ma widder do. Das kommt immer nur von dem. Das is jedes Mal so. Jetzt hab ich mal Minecraft aufnehmen. So. Da ich einfach mal sagen, macht ma noch mal so die Pfeiler so ein bissel her. Dann sehn ma, wie viel dass ma noch brauchen. Ja, super. Hier müsst ma sowieso ein bissel Essen jetzt dann machen. Dass ma nicht verhungern. Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei. So, jetzt haben ma noch einen. Oh, meine Nasen. Jetzt nehmen ma mal die da weg. Wo is mein Ding? Ja, das Lichtding, lass ma uns noch was einfallen. Jetzt hab ich eine Idee. Ich hab eine Idee, wie ma's machen. Jetzt nehmen ma die da mal weg. Weil dann passt es ein bissel insgesamt. Obwohl, na, wart mal, die lasst ma jetzt stehen. Ich hab mich doch noch mal anders umentschieden. Ich hab da mal was gesehen bei Bann. Das hat eigentlich ganz cool gemacht. Dafür macht ma halt einfach das da weg, indem ma das eins weiter ummi versetzen. Ja, dann passt das auch besser, meiner Meinung nach, wenn das funktioniert natürlich bloß. Ach, scheiße, das geht ja nicht. Das is ja wieder blöd. Ja, müssen ma uns das einfallen lassen. Ich muss halt nämlich eins noch aussehen. Ah doch, das geht sogar noch, gell? Jawohl. Eins geht ja noch. Soweit ich das noch weiß. Haha. Also doch. Schon wieder ganz vergessen, wie schnell das da geht. Aber jetzt müssen ma unbedingt was zum Essen machen, weil sonst stellen ma uns da weg. Und das is nicht so der Sinn davon eigentlich. Ah, hey. Es is das Wochenende schon wieder vorbei, es gibt's ja nicht, hey. Geht alles viel zu schnell vorbei, würd ich mal sagen, oder? Irgendwie die Musik grad, die tut mir ein bissel Ding. Bissel aufpushen. Weiß nicht warum. Tun ma mal weiter. Passt mir grad besser. Du, die. Ah ja, stimmt. Die, du, die, du, du, du. Einmal Toast. Haben wir den irgendwo? Ich glaub nicht, gell, ne? Dafür tun ma jetzt mal da her. Damit is da hier. Jetzt wollen ma essen. So, das hat's auch gut. Hören jetzt mehr, sehen jetzt was. Ja, das lasst ma jetzt. Ich will da reinschauen. So schaut's also aus. Das tun ma rein, das tun ma rein, das tun ma rein. Den braucht ma wahrscheinlich jetzt dann. Die braucht ma auch, die lasst ma auch mal da. Die tun ma mal auf. Das weg, das weg, das weg, das weg, das weg. Mal ankratzen. Und dann gehen ma wieder. So, also wenn ich jetzt nicht so gesprächig bin, seht es mir nach. Ich bin grad so übelst müd. Weil ich grad einfach seit 3 Stunden oder so, wenn's gelangt, versucht, na, schon länger. Ich hab jetzt Stunden versucht. Stunden hab ich jetzt versucht, dass ich da verdammt nochmal mei Ding, weil ich hab Ding, ich hab ja eigentlich ein neues Handy und jetzt hab ich die ganze Zeit ein altes Handy benutzen müssen von mir, weil mei neues im Bootloop festhängt und ich wollt's eigentlich mit einer alten Datei wieder Ding flashen und das is halt jetzt net gegangen, weil mei scheiß PC irgendwie sich so denkt, so, ja, ich seh jetzt halt die SD-Karten net. Ich hab aa kein Plan da, ey. Das is so was Nerviges teilweise. Was ich net versteh, wir haben doch vorher mehr gehabt, wir haben doch mindestens zwei so gehabt. Wo is das Holz hergekommen? Ah, da is. Ah ja. Ja, is wurscht. Dann hätt ich gern mal. Ich geh mal so ein bissel das da. Hammer. So. Nein, da wird man Glas hinmachen, gell? Schauen wir, ob das da auch noch geht. So, das haben wir, das haben wir. Wir haben jetzt so ziemlich viel Holz hacken müssen, ist mir grad mal aufgefallen. Ey, so viel haben wir, glaub ich, nicht mehr. Nein, wir haben gar keins mehr. Dann haben wir nicht so Scheiben haben wir doch auch noch gehabt, gell, ja. Das muss ja, glaub ich, genauso gehen. Schauen wir mal kurz. Das muss genauso gehen, oder? Ja. So is. Erde. So, nachdem wir mal ein Ding, halt das. Gehen wir erstmal zur Werkbank. Da, ach, stopp. Ah, okay, so geht's. Easy. Easy. Jetzt haben wir den wieder mal hier. Das ist, wenn man MIDI spielt und aufnimmt. Das ist nicht sehr intelligent. Da weiß man die Hälfte über nicht. Da weiß man gar nicht, was man tut. Das ist immer das größere Problem. So, jetzt hab ich mal eine. Randlose, streifige, panische. Ich mach mal die machen. Und ich mach die mal da hin. Aber das wird mir so nicht gefallen. Ich glaub, dann die blasigen schöner. Schau mal. Ah ja, gibt's gleich, interessant. Nein, das geht also nicht. Was tät ma da jetzt? Wenn ma des hier machen. Mit dem schaut's aa net geil aus. Oh. Oder spinnt des jetzt einfach bloß mal wieder? Ja, des war mal übelst geil jetzt. Also wenn des so bleibt, des glaab ich zwar net, Alter, des siehst du gar net. Aber des kannt aber sei, weil des von da her so is. Jetzt tät ma mal des umstellen. Ändert sich aa nix. Wie geil. Multicore. Was is geil. Da siehst du net mal, dass a Glasscheibe is. Ey, des is geil. Aha, die hab ich aa noch. Is net. Nämlich, dass du die da oba tust. Alter, des is geil. Ja, die is bloß an de Seiten so. Des is, weil's innen is, glaab ich. Weil die so innen so net ausschaut. Des kann sei. Oh, des is geil. Des is mal voll geil. So, jetzt gehn ma mal außi. Tät ma a bissel Holz fällen. Schaut's da aus? Schaut's aa ganz gut aus. Des, die Beeren, gell, die wachsen wie Sau. Da hammer kaa Ding mehr gehat. Karotten. Hab ich die dabei? Ja, die hab ich dabei. Bim, bim, bim. Gut. Was müsst dabei mal langen? Was? Wo is die jetzt hergekommen? Ja, mal interessant. So, auf alle Fälle hammer des da jetzt. Oh. Oh, meine Augen. Ja. Da obi müsst ma, da obi, da obi, da obi, obi. Wenn ma jetzt einmal, da is er wieder 2 Zentner gewachsen. Hä, was, jetzt komm ich da schon wieder nimmer durch, oder was? Da hab ich doch schon zugeschnitten. Da war ich ma sicher. Oder, da müssen ma durch. Oh, schaut's hier, da die ersten Äpfel rot. Der aber noch net reif. Die mehreren. Na. Die gehört noch aufgezüchtet. Da vorn müsst ma a bissel. Höhö, schaut euch des an, jetzt hammer schon drin, gell. Jetzt hammer schnell den annern Baum züchten. Dass der einmal steht. Jawohl. Steht er. Dann tät ich mal sagen, gehn ma kurz pennen, dass es wieder Tag wird. Dass es auch wieder was sieht. Obwohl, es geht eh gleich die Sonne auf, was ma drauf führen. Ja, is wurscht. Und deswegen is der Regen weg. So, mir brauchen mal die Bäume vor drüben. Also das wird jetzt unser so privater Wald so ein bissel. Und da rum wird unser Aberntding. Dass mir jetzt mal so in Sinn kommen, weil bei uns wachsen lauter so fette Baam. Das kann net sei. Das nervt mich. Da brauchst du immer 100 Jahr, bis du en Baam abgeerntet hast. Das nervt dann auch mehr oder weniger. So, okay. Ja, man kann Holzhacker. Ja, das is so super. So, dann gehen wir schnell zurück. Also, Apfel. Vielleicht macht man noch mal so en Sandweg um, hä? Dass man da nicht immer so komisch drüber laufen. Ah, da is Eisen. Boah, mir is irgendwie schlecht, ich weiß nicht wieso. Boah. Is einfach nicht gut jetzt. So. Nach oben gucken. Also, a Stack Holz hätt ich schon gern. Mir lasst ma die Baam jetzt da einfach so despawnen, wie se sin, weil es mir zu wurscht is. Jetzt auch keinen Bock gehabt, da 10 Minuten zum Stehen und dann ganzes Zeug einzusammeln. Und am Schluss pflanzt es ja doch wieder alle hin. Jetzt kommt da noch. Und hier noch. Was is denn los, Schwein? So. Jetzt haben wir über a Stack. Muss jetzt vorerst mal gelangen für das, was wir vorhaben am Lager. Dass wir da noch ein bissel was machen können. Da is noch mehr Apfel gedroppt, hey, was geht denn? Boah, Bladel hinter mir ins Gesicht. So. Jetzt is es ein bissel laut, aber das wisst man schon. Dann machen wir da dazu. So. Das sieht halt echt komisch aus. Ich weiß nicht, ob man das so lassen können. Ja. So, so. So, so, so. So. So, so. So, so. Scheiße. Durch des, dass du net dro denkst. Du weißt gar nimmer, wo du stehst. So, do, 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 do. So, und dann hammer des mol. Do müssen mer nur die ganzen untern Dinger do mache. Dass die untern abteilt han. So. Und so. So. Und so. Na, des müssen mer ändern. Des schaut zwar echt geil aus, also. Aber müssen mer des ändern. Des is ja größte Angst. So. Boah, ey. Jetzt is richtige Müdigkeitsphase grad. Ah, do is er. Genau, des is, ich mein, do is der scheiß Block und dann denkt ma net dran. Also des Positive an Glas, des ändert net des Ding durch, also durch Carpenter Block. Oh, des gibt's ja net, es tut mir echt leid. Also, gehn mer schon weiter vor, gell? Wenn's eich gefallen hat, lasst e Abo do, mir sehn uns dann wieder übermorgen bei Minecraft oder bei was anderem. Also, Hawideri.